kĩlungunĩ kya Nĩkyalĩlĩmbana. Ĩno twambũlika vo tũmũthokye e ngalĩko ĩsu, nĩ kenda wĩthĩe nake nĩwetambulisha ngalĩko ĩno. Na ũtinia ngalĩko ĩno, nenda ũmũlike vo teketeke. Nũsolika ngalĩko ĩsu, nenda wakanie ngala teketeke ngalĩko ĩsu. Kana ũmũtinie kana kwĩsĩla vo tũmane mũkuvĩ. Ĩla nĩ 23915. Wĩthĩe no mwakilisha ngalĩko ĩno. Wa mbee, akambĩa nĩ Kĩng'auĩ kya Mboni, ũkambĩa vaa mbee, athũkĩa, asante sana. Nzũkĩ Ngei, ũkambĩa ndani kabisa. Mary Katumbi, ũkambĩa ndani kabisa. Benedict Wambua, ũkambĩa karibu sana. Mũndũ wĩ mũseve nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV kana Makundo wa Maleso. Jeffrey Budabos, ũkambĩa karibu sana. Kevo Laban, ũkambĩa ngalĩko ĩno no ngala nthei. Wakanĩtye ngala nthei, asante sana. Mũndũ wĩ Tony Kamachu, ũkambĩa wĩ county ngalĩko ya Kitui, ũkambĩa ngalĩko ĩno kabisa. Benedict Wambua nakwona, mũndũ wĩ Madilei mwene Makinya, ũkambĩa wĩ Mombasani. Wĩ nthĩnĩ kabisa, thank you so much. Kevo Laban ũkasya karibu sana, thank you mũna wakwa, ngalĩko ĩsu. Wakũvandũa, ũkambĩa nthĩnĩ wa mĩtambo kabisa, MC Chamos, nĩnakwona ngalĩko ĩno. Nicky Pizza, Nico Senior, ũkambĩa nthĩnĩ kabisa. Benjamin Kamonyi, wĩ ngalĩko sya vaaya Lunga, ngalĩko sya vaaya Kaloleni, ũkambĩa mĩtambonĩ kabisa. Jeffy Budabosa, ũkambĩa wĩ Tawala na Dante Mwanambũi. Nzũkĩ Ngei, ũkambĩa nthĩnĩ wa mĩtambo kabisa. Kĩndũ wa Mine, mũndũ wĩ Mama King, kana wende wana mwĩte Alice Ombua wa Mũtuse, kambĩa nthĩnĩ kabisa wĩ na syana syakwa, ũla nĩ King Maunda Mũtuse, ona akangetawa Romain Ngwangwa wa Mũtuse. Karibu sana mwana. Thank you. Ndiazo chonjo. Ni sawa kabisa. Makundo. Ndika ũndũ wa Maleso. Wĩ viti. Kwĩlecha mwene. Kwĩlecha. Yeah. Kwĩleka ziara. Kwĩmandania wosyo vako. Kwa hivyo ana wĩmandania wa mbichi kana wa? Wathimĩtwe. Wathimĩtwe ala? Wĩsĩ nesa. Wathimo. Wathimo vala wosawa. Wamina kũkwata mandana. Ngĩmosa matulĩtye ndu. Matulia ndu makita wakoa mĩtĩ. Iya wathimo ũkĩlaa mwathani ũsu. Ndiũ nona woka ũilye wa Chakoya. Mĩkalĩle. Mĩkalĩle kĩara. My dress by choice. Your dress? Itauna sungu. My dress by choice. Kĩkamba ndwaziara. Mĩkĩle yakwa wa mũsyĩ wakwa. Kana wendi wakwa. Wendi wangu. Na yue, ene wa Chakoya kũ influence ĩte kana? Nĩ mĩkalĩle yakwa kuma tene. Tie wambĩsye kwa vau. Hapana, syĩndũ syĩna myaka ii. Ĩĩ, wa Chakoya no kio yue. Kwa mbotina. Twĩna mwezi. Ya kelĩ. Ya katatũ. Ya katatũ. Ĩĩ. Mwĩĩ nĩ mũseo. Kĩla ĩvinda. Kana mavinda onthe. Mwĩĩ nĩ mũseo. Nĩ mũseo. Yue, twambĩsye na masyĩtwa maku ma kĩvandĩ. Ala tũnenganĩte ndaĩa mũno. Yes. Nĩtawa Dominic wa Kilonzi. Ehe. Angĩ makambĩta mwana wa Kilonzi. Ĩĩ. Ĩĩ. Na yu ma wathi? Na wathi nĩtawa Makundo wa Maleso. Ĩĩ. Kwĩlecha mwene. Kĩumo. Na yu ĩ Makundo na movo ingite? Makundo nĩ kũndũ kũtatũ. Aha. E angite. Pe mangite. Ĩĩ. Pe Makundo ovaa nĩ mũria kwĩka naĩ. Ĩĩ. Pe Makundo okundĩka ĩkanda. Yaku nĩ ĩva? Puto unjaza mwene. Ũikundĩka ĩkanda. Kiningĩ ngite onayo ndikundĩka au. Ĩ kau ĩkĩko maũndũ mayo. O Makundo ovaa nĩ mũyũ tu. Nĩw'a ĩ kana ĩ. Vate kundo vai mwana. Vai mwana wĩsĩ nesa. Vate kuku vai mwana. Nĩ ĩkundo. Ĩkuku tyo ĩkundo. Nĩyo yĩu. Yes. Na yu wasakũie masyĩtwa asu nĩkĩ? Ĩkundo wa Maleso. Kwĩlecha. Kwĩlecha. Mwene kĩumo kana ũvako. Mwene kĩumo na ũvako. Ĩĩ. Kwĩlekasya va mavetinĩ kana? Hapana. Kũrĩ yo lecho yosa wathimo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩsĩ ve ĩkundo. Ũcio yosa wathimo no nginya ũtulie ndu. Kũnyenyekea. Nĩsĩ ngalĩko ĩsu. Ve ĩkundo. Ve mwene kĩumo. Ve mwene ũvako. Na wa Maleso. Yeah. Ĩ? Ino si no mbona syonthe no ikonanĩtye? No tulie ndu ũkakwata wathimo kana ũkakwata kĩumo. Kũkũ ndanzi na kũtumasya kĩumo mũno. Ĩĩ, kana ũkakwata wathimo. Tulia ndu. Tulia ndu ĩthĩawa yosa syĩndũ isu ilĩ. Ũsakũaa kĩmwe. Kanisanĩ wosaa wathimo kana ũvako? Wosaa ũvako na wathimo. Na malesonĩ. Kũkũ ndanzi nĩ lo tulia ndu ndũsũnga. Mũsyĩ nĩ va kana kwaku nĩ va? Kũsyawa mwene nzyaĩtwe vaa Kitui Central. Ĩĩ. Vandũ vetawa Kyangwithya East, Mũseve. Ĩĩ. Simanĩ, kũla kwĩ Catholic ĩla nene. Shrine ya Catholic. Yĩtawa ata? Mũseve Catholic Shrine. Mũseve? Mũseve Catholic Shrine ĩ kwitũ Kitui. Mamu etawa ata mzee? Inyia akwetawa Mwikali wa Kilonzi, na ĩthe akwetawa Kilonzi. Ĩĩ. Isipokuwa nĩ marehemu ĩthe akwa. Ĩĩ. Mamu no ĩkw'o. Na yu umĩte vu vakuvĩ na shrine, ndwĩw'aa nthithi wĩina mbenga? Kana wĩnũka o vu na mamu nũsu nĩsĩ nĩ Mũkatholeki? Mbathi nĩ kĩnengo. Na syĩ kĩnengo, ve kĩnengo kya kwaya, kana ũkaina mbenga. Ĩĩ. Satani nde kĩnengo ũnenganae. Kĩ kya waya, ala makũnaa kwaya, makũnĩwa. Kĩ kya waya kĩva? Kya kwaya? Mũndũ wa kwaya. Nasya kwaya kana waya? Kwaya, nasya kwaya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ve mũndũ ũmbĩie kana andũ ma kwaya nĩmakwatĩkaa, nĩw'o? Nĩmakwatĩkaa nũndũ akũnĩawa wathi nĩ mũndũ ũkyongete, o mũndũ ũvĩtĩte o ngitanĩ. Aiye, ndwĩsĩ. Ĩsarenĩ. Wĩ kanisanĩ. Twĩna kwa ve kĩumo. Onethone, kũu kwaya vethaa vandĩ. Ala makũna. Maĩvaa vyũ, akũni ala makũna. Kũma makũna. Kũu nĩmaĩvawa? Nĩmaĩvaa, mũndũ ũla ũkũna. Kanisa wĩthĩa andũ moka fuasi vu nĩmekwĩw'a ve raha. Na weethĩa mũndũ ũla ũkũnĩte ngitaa ya kwaya, no ũkũnĩte sya makundo. Kuma kwatĩkĩa mwathani wĩva, Satani ndaingwa kĩnengo. Ĩĩ. Inengo syumaa ĩũlũ. Ũla ũnonie wa mũthemba ũsu etawa Waingo. Aumaa kwambata kwambata endete kanisanĩ, akone kĩthembe. Aya. Makundo. Nye mwene. Tũke maishanĩ maku ma wathi. Yeah. Interest yaku ya wathi yaumie va? Kana kwenyu ve mũndũ waina na ũthengeani na shrine? Kwitũ vai mũndũ waina. Ĩĩ. Shrine ĩnakiwe mĩtũkĩ, na ĩminie kwina dance. Na kwani ngũkũlye, yakiwe mĩtũkĩ ata? Eh? Ve syĩndũ syonekaa ya ĩthembo kana ya yaũ? Nĩkenda yakwe mĩtũkĩ. Kwitũ yu vanaakiwe shrine vatwĩte ve Catholic ya Saint Peter's. Ĩĩ. Ĩna asũngũ ĩla mookie moka masũanĩa mona ve vaseo, vaile akwa kanisa ya Catholic nene. Nĩyatw'ĩka shrine. Shrine ndi vandũ vaĩlĩte kwĩtha vaĩ ĩthembo, andũ maendaa ũvoya. By the way, ve kĩvo kĩtĩkaa vo kuma tene. Ĩĩ. Na kĩvo matukũ aa kĩtawa Holy Water, kanisa amina kwakwa kyakĩiwe. Kĩtawa Holy Water, nĩwendaa andũ aingĩ makakua. Makathambĩa kyoo kana nũkuaa ũkanyw'e nyũmba, ũkayua nyũmba, nĩwakĩĩtwe Holy Water. Na nĩ kwenyu. Na nĩ kwitũ. Wokita wathi vu ũkyosaa kyake. Nyie nosaa ngathamba nganywa. Ĩkathambĩa mathĩna. Mathabu amekw'o. Ma mũseve. Ma mũseve. Iwe, ngalĩko ĩsu ya wathi wa mbenga. Wambĩa kwenyu vai mũndũ waina. Kwitũ vai mũndũ waina wathi. Na interest ya wathi umisye va? Wathi wakwa nĩ ta kĩndũ nasyaĩtwe akyo, nũndũ nĩw'aa. Ona ndembete nĩw'aa kĩndũ kyooka lelũnĩ. Ĩĩ. Ngĩw'a wathi waina mũndũ anga record simũnĩ. Ũkekala vo nĩ kana ngesa kwĩkusũĩsya. Obana, lakini mbona kwitũ vai mũndũ waina wathi. Ve wathi nonie winĩte. Ndoto ũtukũ. Ndoto ũtukũ. Pia nĩsyũkaa ũtukũ nĩkomete. Nĩsyũkaa ũtukũ ngomete, ndembete kĩw'a kĩndũ kyoka. Na ikibidi yani nĩkale distance na andũ. Nĩkĩrekodi weka. Nĩngakina nyũmba. Nĩkyongele ngitaa. Nĩũkarekodi? Nĩ record ya simũnĩ. Ndavasya vena mbathi karibu 200. Awete record ya mwana. Mbona nĩkwĩie ngũnenge ngitaa wambĩa ndũmie ndoi? Ndumena mbingĩ ndikuelesya maũndũ aa. Twambe kwaya ngewa. Twambe ũmine ngewa. Na ndina ndi ngitaa kana tũke vaa kwambata kwambata. Nĩ kana tũke kwambata kwambata ngoni ũnĩtawa. Nũkũna? Nĩngũna ngitaa. Live. Nĩtũminie na ũtavye nesa. Kabisa. Yu we wethĩa mbathi isu kũngĩ we nzĩanĩ. Nĩsyũkaa mbingĩ. Ĩĩ, ona yu nĩ mbingĩ, nĩna album ivika 10 ndono record. Ona oyu ũtaa record. Ndaa record. Nginya isya channel kyaku na mbathi o kauta. Nĩ mbingĩ na mbathi 70 ila nĩkũnĩte so far ila recorded. Lakini ũketha ndũ upload channel kyaku. Ndiambĩte ke channels. Channel kyao kya ku upload. Thĩna. Ĩla nĩ siku yakwa nĩ mbesa na saa ingĩ no wĩthĩwe na challenge ya mbesa. Ku upload YouTube? YouTube ya. Wĩnasyo audio, ngũ upload yo. Nĩnasyo ingĩ. Ũla mbĩkĩa mbĩa ũmwe nĩ 500. 500 nĩkĩ? Nĩkĩ? Na wĩ need ũkwĩkĩa ĩvisa yaku yĩmwe. Nayamba kwĩkĩa audio. Ndiĩsĩ nĩwambĩĩe ndiamanya. Na ndiaumaala mũno. Kumaala ndikwa kũsyanũka ndiendee kũmanya maũndũ. Yu kũrekod, tũke wathinĩ waku. We kwĩsa kwĩana wanĩte ata wathinĩ? Kũvikĩa vau ũvikĩte. Nyie kũsyawa ta mũndũ nĩewe kanisanĩ, ngavatĩthw'a, nganengwa kĩvaimala. Syĩndũ sikakũnanga ĩsothi Kangundo, nasomete Kangundo. Aya, kuma form 1 ngambĩnĩa Kangundo. Ĩndĩ kũ nĩw'a interest, ĩla naĩw'a mbathi sya Kĩlumĩ, nĩw'a simbĩka nesa. Nĩw'a wathi winĩte ngaũkwatya. Ndienda ndanzi, naenda, naĩ sukulu yetawa kwa Muli mbee. Kwa Muli kana kwa Magenzi? Kwa Muli. Wĩlika Kangundo uma sivitalĩ. Kwĩ sukulu yĩtawa kwa Muli High School. Pa wĩvĩta Monda. Amatthew Ngai Muli ũla atwadisya ya Attorney General. Wĩvĩta wa maovisi ma county. Yeah. Monda na ngenda ũlike sivitalĩ. Nĩkenda ũlike sivitalĩ. Kumbe kwa Muli wĩlika soko. Ndauma vu naesothamĩa vu na sukulu ĩngĩ yĩtawa Popular. Namina masomo vu. Namina nĩ yamo vu. Wathi new'a wĩmbĩka nesa ũndũ wine, new'a kĩmangũ ũndũ kya Na wĩ sukulu? Nĩ sukulu, lakini new'a vandũ vekĩtwe. Ve jamaa athoasya wathi weta Mũtiso. Kangundo. Ya, so Mũtiso athoete wathi nekalaa mũno ngethukĩĩsye kĩndũ. Ve mwana twekala nake pia weta Mũtwa Albanas. Kijana ethĩa aku nĩwekĩie nduka na Mesio Mali. Akwethĩa na ngitaa ĩtũkũnaa nyũmba. Ĩ new'a wathi wĩmbĩka nesa mũno. Ya. Walika wathinĩ out of kwĩthukĩĩsya? Ndialika wathinĩ direct. Mbio mino sukulu. Nalika ngo mĩtaa, nesothea Mombasa. Yu mũtaa wĩka ata matukũ asu? Yu mĩtaa neka kuhustle, na ndio lika. Nĩw'o yu, uma kwa Mũli wathi Popular. Uma kwa Mũli nĩ suspension, kana nĩ expel, kana nĩ kyaũ? Peace wekie kwa. Kwani kwa Mũli waĩ ĩũlũ mũno? Waĩ ĩũlũ nasomanga nĩ Popular. Popular ũla waĩ vu PA, nĩwĩsĩ na mbũrũ wakwa pastor wĩtawa Kĩlonzi. Wĩthĩawa Kayole. Yu ĩthavu nĩ kwĩvanga mũno ndiũkalaatwa. Yu nasomanga nginya form 3. Yu sukulu yoka ũthelela va, wetha fees nĩ waa kabisa. Form 3. Nake bro atwana. Atwana wetha mbesa sya kwata majukumu maingĩ. Kawaida vau nĩngĩ wew'a bro nĩ watwana. Yu wethĩa mengĩte. Ĩ finance nĩ oleka. Nye nona naile kueka nũndũ wa kwĩkala nthĩ wiki ũu, wiki mũima mũi, wĩsyoka syana syasomie. Ĩĩ, kĩla mũndũ akwatisye vala akwatisye. Kwĩtha wĩ ĩtina. Nona naile kueka nenũka kwitũ Kĩtui. Wenũka mũsyĩ? Nenũka mũsyĩ Ngai. Vala ve mama? Nalika ivalũanĩ sya moko. Nĩvu nona mwana wĩtawa Simon Mũtua ambĩa twĩ Mombasa. Ngakuoni mĩtaa. Yu Mombasa wendete kwĩkala? Nendete Mombasa, indeso nendete kwĩka. Nakwĩa ũka. Ũndũ ndina valũa yoyote ĩtonya ũndethya. O mwana ndũna 18 years, ndũna kĩvandĩ. Yeah, ndiĩ na kĩvandĩ. Yu nekĩo thi Mombasa ta ndembe. Ndeso nendete kwĩka. Twavikia Simon nũndũ ũma witũ eta Mũtũa. Ũla nĩwethie Simon nĩ ango wakwa. Mũtũa etha nĩwanengie 5,000, anenge mwana ũsu syake. Nũndũ twĩvika Mombasa na kwĩtha nĩwaumĩa mekangasya. Etha nũtũmĩie ila mbesa syake syathela. Andũ sinya nĩ ĩtina wake. Mwanengwa nũ? Nĩ Simon o. Twanengwa nĩ ũma witũ Mũtũa ĩthe ya Simon. Ũla nĩ ũmau wakwa. Kĩla mũndũ anengwa five five. Simon anengiwe 10 nũsĩ nĩ mwana Mũtũa. Mwana mzee. Ĩĩ, Mũtũa etawa Yesu. Naku anengwa syana. Nakwa nanengwa itano. Ndio kamwana kwa nĩsĩ mbesa. Yes. Na thi mwamantha ũndũ mwĩke vandũ votinda mũsyĩ. Mwĩkunda tũlũvũ mũsyĩ. Yeah. Yu navika mũsyĩ. Simon tu ambie twĩ Mombasa. Twomba nĩ mbesa syĩva? Isu. Twĩ Mombasa. Twĩvika Mombasa, mwana ũsu nũndũ nĩ mũndũ wĩkasya. Na ũkũchonga. Ti kũchonga, nĩ wĩkasya ũkĩ. Na wĩkasya. Na wamina ũthenga. Nĩwĩthĩaa ate e mũlau. Kawaida. Yeah, we nũkuma. Yu twĩvika Mombasa ndaĩ mbesa. Ambĩa nenge isi yaku. Wamũnenga? Na inekata nĩ ĩtina wake. Five. Twambie ũthoosya mboka. Twekĩa mboka Mwembe Tayari. Mwana ũsu athoosya, ethĩwa nĩkwona kĩndũ. Mwembe vave stage sya Coast Bus, twathoosya Coast Bus, katĩ wa Coast Bus. Pake no ĩtina. Hoteli wĩ bwĩtaa Mũganda, mũtũ athoosya mũnza. Yeah. Wetha mwana ũsu kũthoosya. Kalaine kesĩlĩte ku ĩtina. Kendete Kĩng'orani. Ikenyete Kĩng'orani. Yeah. Yes. Wetha twĩkalaa na mũna ũsu wĩthĩaa saa ingĩ nĩ mũndũ wa kwĩkya, nĩwasemba nĩwekya. Wĩa wende ndi. Isu no kĩna kwata wĩa vandũ veta Unga Feeds. Kongwe natwawa nĩ mwana ũngĩ kĩvalũa kya ũkua ngunia. Sogi. Sogi. Nailĩililwe kelĩ sogi. Nailĩililwe kelĩ na ndiĩte kĩndũ. Na ndiĩte chai. Ũnengetwe ĩ, mwĩlodi o kanta kana mwĩlodi 40 feet? 40 feet. Trailer. Uzo si trailer. Wĩ wega. Na nunga fitila malĩu ma ngũkũ wĩkĩtie. Na pandi imesiana. Pandi yaĩ 140. Ĩloli ima. Nũndũ yaĩ 20, yaĩ 21. Ũkuĩte 40 feet trailer. 40 feet, yeah. Ĩsu mĩvuko yana. Waĩlũ wakua ũketha nĩwe mũongo watũlĩka vaa. Ndĩusũa tweka ũno vakalika shift. Kwani ũsu mwaka wĩva Makundu yu? Ĩsu 21. Nyie nĩ mũkũũ. Uombe syana? 140. Yeah. Wathũkũma? Nathũkũma, lakini we waemela katĩ mũthenya. Ĩ mwĩndĩ wambĩie toto, we hapana weza kazi, chukua pesa yako. Wenda, nitakuongeza. We toto enda. Ũla tei nũna mwana mwĩndĩ anengie 200. Nana bana 200 na leo meke hesabu nesa. Inathĩna Mombasa ĩndĩ kenũka. Mwana ũsu nena nyũmba twĩkoma Likoni. Kwa mzee wĩta Mwilu. Likoni va? Likoni vandũ vetawa kwa Mwangi. Wĩlika Shell Beach, wĩ ĩũlũ kidogo. Shell Beach va wavĩta. Wavĩta Shell Beach, kidogo vandũ vetha mikokoteni. Ve vandũ Sharks. Sharks. Navu, Sharks Brazil, Shell Beach, ũlikĩte ve Brazil, vumbe, na ve ka beach kangĩ na vumbe. Nĩ vau. Ũtendete approved. Watia Shell Beach, street ĩngĩ. Yenda kwa Mwangi. Ũmema mikokoteni matu wakwa ala malatia meyo kongoya. Makuata pick up. Nũngwatya? Yes. Yu na neka twekala kwa mwana wĩva? Ũsu. Twendi kwĩtha na 200, mũsee nake aĩ watchman, mũsee Mwilũ etawa Mwilũ, twakomaa kwake. Area ĩsu ĩtawa Simba Villa. Nĩvo vau. Vai mattress, nĩ kĩtanda kĩla sya mĩvĩla, ĩla ya tene. Wĩkũlikya maũũ ngunianĩ. Na ĩkunia ngũkeke vaa nũndũ wa muna ũo mu wĩana ata. Wathi nĩkwatie ninĩte. Nũla mũima. Nũla mũima. Nĩsĩ nesa. Waĩla ũmwe ũketha umbi, wamũka kwakya wĩna nduutu mũno. Nũkwatya? Ĩĩ. Ĩkala nga mũsee no kana ona mwana ũngĩ wetawa Mbindo. Ala 200 ndiesa ũtũmĩa me mũvuko. Mwana ũsu, ũkitwa Vinya. Mwana ũsu wa kwitũ mũsee vau ve shida nĩakĩte ku. Ya. Mwana ũsu ambĩa wĩkalaa Mombasa na mwĩai. Ũnũ naitũ twaĩ mũũnda waĩ kwoo vandũ vetawa Kavonge Mũseve. Waĩ wethe twĩsene nake. Ambĩa nĩthĩawa na wĩa Fontanella, Mombasa, opposite Catholic. Tũkaendaa kwakya na kwetha ndwĩ na wĩa. Ũkakuĩa katoni yakwa ya biashara. Ngathi kũvingũa na wĩa ũkatũnga. Ũkakomaa kwakwa, ũkaĩsaa kwakwa na lunch ngaũnengae. Vai bandei. Vai bandei ningĩ nũnengwe 100. Nũkũne 100 wĩoo. Nũkũne 100. Nũkũnenge 100 wĩoo. Na ũkinyĩte ala 200. Ĩĩ, nĩngũchonga. Ala 200 ndwana, mwala na iviunga fit. Nũkũne lunch, breakfast, na wĩoo nenge 100. Na injongethya. Wathĩa maisha ũiwa mavika London. Yu nona kwa mwana ũsu at least kwĩna kĩtanda, ndiye nona kĩtanda, nakyo nĩ yĩva. Mũsee. Ũndũ vaa waliko nekalaa. Nakyo nĩ kwa mwana ũsu ĩtawa Mbindo. Ndekalaa ngũu na mwana ũsu no katavika Coast Bus. Ũndũ nami nũmũkuie katoni yake nĩwĩsĩ walika wĩanĩ. Yu ndiĩtine mwĩkalĩle. Yu wĩa wake waĩ oka kana waĩ mwa? Ve vandũ vangaa syĩndũ no mũnthĩ. Fontanelle mesa nene. Yothoosya ũrembo aka. Ĩno nĩwathũkũma mũno na 10,000 mbau. Shanga, syĩndũ sya mũthemba. Syĩndũ sya mũthemba ĩva? Yes. Ĩno Coast Bus, ve jamaa witũ ta Mbena. Nake nĩkwona ethoosya biscuit, tambi, njugu karanga. Ambe athoosya syĩndũ eka ikalaa mana vau tũsyaisye. Ala 200 ũla mũnanu ũnenga 100. Saizi ũsyoka mama ngina ũkachonge kana wĩtinda. Yu syoka, yu naka ũtinda vu Coast Bus nĩndĩ. Netele mũna wĩvinga nĩnga waũkuie ĩkunia nĩtwae. Na twĩinganisye. Ĩĩ. Ũtwekala yu mũna ũsu wĩtawa Mbena kasi nokwa via. Yes. Ambe osa njugu ĩkotinda vaa wili mana. Yoja. Wamonisye vana njugu syovawa ivĩvaw'a syovawa. No vasi ũsu no vye kilo 2. Ũ kilo 1 kya 60. Wĩ wega. Iliki. 60 tũthangũ twaĩ 15 bob. Na kũvĩvya no nũndũ ivĩvaw'a. Na yu mwĩvĩvya kolovo yu. Ĩĩ, twethĩa na mĩkebe ũtonyangĩtwe ĩkĩte makaa. Ĩĩ. Yeah. Navĩvya nathooa nje tũvika vayona nakwata 320. Mwana wakwa wĩtawa Simon, wĩthaa va Ilikoni, Nairobi area. Nairobi. Esa Iliki ngalĩko ĩsu. Okay. Simon Waita umĩte va ya Kĩthasyo Kĩbwezi. Okay. Wavĩvya. Kilo 2. Kilo 2. No pa nathoosya nakwatie, I think, 340. Namanya vayu ngakwata mbesa sya ũya, ndikenũka tikiti kesa ũtũmĩwa va kuma mũsyĩ. Ĩĩ. Ũsu nendee ũnĩ nova kilo 3. Ndyatũmĩa mbesa isu. Na mino kwiola jamaa anenge 100. Nokiongea kilo syo ilika 3. Nathũkũma nakwata 900. Ũsu nĩ kĩvĩsĩ ti nyũmba ngũĩvaa nĩkala kwa mũna. Nona mbesa isu mbingĩ mũno. Nendee noka naũa kalai. Yu neekĩa biscuit, Orbit, ngova nzũũ karanga. Kĩla kĩndũ. Kĩla kĩndũ na mix. Ũkathiũkasya matatũ nĩ isu yonthe vu. Matatũ, kĩla basi, vandũ. Basi ka yambĩa, mashi yambĩa kambuni. Ĩĩ. Ĩla nye napumĩla mwana nĩva. Ĩĩ. Na ndethe ngũthoosya pepi, Pastor Mwilu nake ĩvinda ĩtyo wĩ ĩũlũ. 204, 205. Ĩĩ. Ĩĩ, no basi nĩkwona nendee nesa vyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na nendee nona mbĩa ũkwata mbesa. Namanya vange ĩĩ nũkya ta mũndũ. Ĩĩ. Nũkwati? Yes. Itwendee ve mwana wapumĩte ĩvinda ĩyo wĩtawa Martin. Martin Mulwa. Malanja. Ĩva kũnũ ndĩwathi wetawa Recho. Nĩwĩsĩ nĩkala Likoni wekuya Kiwerela Flats. Yes. Yu mwana ũsu nake akũna. Kiwerela na vu nthĩnĩ. Akũna ĩtole kamena kawi. Ĩĩ. Tole kavaa kwĩw'a kona polisi. Kona polisi. Vau ve mwana wĩtawa Mũtĩsya wĩ vau, wenzaa vu, twasoma nake Javas. Ĩĩ. Ĩĩ. Nathi wathi wa Kathekani, nona wĩ sawa. Wa Mananja. Nona vakũna nesa maĩ na Kathekani. Ũũ nĩ twaĩ Chakamu. Nĩmakũnĩte kolabo kana kĩla mũndũ e kĩvyake? Maĩ ĩmwe, makũna ĩmwe ĩvinda ĩu kwaĩ kolabo. Ĩĩ. Ĩĩ. Makũna ĩmwe nona vausũa nesa ũndũ vausũĩte. Nakona interest. Ndiuma vu nesa wathi wa Rachel wothe wa Martin. Ĩĩ. Yeah. Nauma vu, ũnĩ makũna Kamba nathi. Kamba. Same wathi ĩva. Changamwe. Twende kũka. Ĩĩ. Ngũta nĩ wone wia wathi wa Ken nake akũna. Rasta. Ken wa Maria. Akũna nethukĩĩsya mwana ũsu kĩla wakũna. Nĩw'a ngoo yendeew'a. Wathi naendie nathooa CD kwa Mũkĩndũ, cassette, kwa CD. Nethukĩĩsya nakwatia wathi ũsu. Ken ũkakũna ũngĩ wetawa Karo. Nethukĩĩsya natho. Kĩtindo cassette kĩu. Nĩ box, by the way. Yu syĩ kĩtindo kĩu. Ĩĩ. Syĩ 2002, 2003. Something, somewhere kũthi vau. Ĩĩ. Yu cassette nĩ karibu 300 sya Ken. Na mbandi ingĩ syonthe. Ĩĩ. Ibenga yakwatĩa ĩpa. Vau. Etha ndiũtea dance. Ĩĩ. Yeah. Wew'a Mombasa kwambiwe ndanzi. Mwini ũla woka. Ndiatĩa. Ũkolokete nake. Ũla jamaa anengete box nake mũndũ wa kanisa ndenda maũndũ meva. Yes. Angũna out. Nozana nongi weta mumo wa mbai. Nĩwaĩkie ndisi ekie kwa desk ĩva waendie nĩ witũ. Nĩ wa mũsyĩ. Twaikyana nambĩa ĩkala nake. Ũnũ wa rani kĩvĩsĩ nakwa nĩ kĩvĩsĩ. Atwasomaa ĩmwe primary kĩvĩla kĩmwe. Ĩthĩwa tuma ndũũ nĩ my cousin. Inambĩa ũthiũka thiũka na mũna wĩva. Ndanzi ndiũtĩa. Nĩsike nĩwambone apa we. Vau. Nambĩa mwana. Wa Maria? Twatume andũ va. Ũsu mwaka wĩva yu Ken wa ngona? Yesu ye 2006. 2006. 2006. Twatuma ndũũ, aitha manager wĩtawa Mwendwa. Si Mwendwa ikiata wetha nĩtawapa kũthi vandũ. Wetha nĩwakwatwa atwa nĩ polisi. Kawaida, nĩ kawaida. Kawaida ya ume. Ken ambĩa nĩ ũketha manager wa Yatta Mombasa. Nĩ siku inasomba mũtongoi. Ken waini waini wakathi ya Rasta. Rasta Maria kani we mwene chau. Nĩwe mwene wathi. Weze mina ina kolile njuku karanga ina likile matatuni. Ina ndijue tekanga. Nakũna makanga, nakũna makanga. Saizi we makanga yu? Nĩ makanga yu, lakini nĩ manager kwoni kũthoosya CD. CD. Ya, Ken aumya kũya atũma, syũka ũkwĩthĩa. Ya, yu CD ĩvinda yu ĩthoow'a. Nĩwe ũtwaĩa Mũkĩndũ, nĩwe supply, vala syothi. Kĩla vandũ yu. Etha wenda ũtũma Malindi, nĩwe ũtũma. Kĩla vandũ. CD Ken ũkambe ũthoosya, kwetha kwĩna competition. Ambe ũthoosya 40. Na yu ethĩa kũnetha ngwe andĩkĩtwe 40. Yu neka ũthoosya kakombe ya vayũlũ. Ngathoosya CD silingi 100. Ũnenda kwenda 30. 60 nĩ waku. 60 nĩ wakwa. Kana 70 nũndũ wenda 30 ũya. Wenda 30 ũnetha nĩ 70. Vasu mũnathoisye kongo ya bambos. Ĩvumĩte ya mwana weta Mathias wetha airport. Nathoisye CD 200. Ũyũ nĩ kwa Junior. Hapana, bambos ĩvinda yu yaĩ mwana, yaĩ. Oh, nĩ Kongoea, ti, Kongoea. Ti Landmark. Yeah. Ĩno ĩsya mbesa nathũkũma nasyo mbingĩ mũno. Nona naĩlwa kũna cassette. Kaku. Kakwa. 06 ana 07. 0, ĩno twasongie twĩ va 08. Ĩsĩ tene ta yu vau Ken akũnĩte Irene. Nĩneeta mĩna ĩa yethĩawa kwa Ken. Asomba kamwana mũtũa. Akansala Mwangangi. Naumwa mbesa nakwata 20,000. Nasi nĩngũkũna cassette. Na ĩvinda yu syaĩ mbesa 20,000. Syaĩ mbingĩ. Syaikũna cassette. Kũna Mombasa kana ũko Ilovi? Nũko Ilovi. Imbesa nĩ sina inenge mũna ũngĩ yiswi 2009. 2009. Mũna ũsu nĩwe ũtamba ũtũmĩa imbesa twambe ũsumbuana. Twasumbuana. No mathĩna. Wethĩa mũna ndo nĩ mbesa wa Ken. Nĩnesie kwa kũtavya Ken na mwĩa mwana ũno ambũmbĩie mbesa. Ila nũmĩsĩ sya Harambee kakũne cassette. Ken andũ a mwana ũsu, mwana ũsu ambĩtĩie mbesa ũnĩ wake. Yu twĩ 2010 mwei wa 7. Yeah. Mbesa ĩno mwaka wĩva ĩna mũndũ ũme. Tũnũkie na kũna cassette ya mbee ĩtawa Ngitĩ Syonthe sya Kĩsũngũ. Tofauti ĩmĩĩthĩli. Siwe volume 1 yakwa ya mbee. Volume 2. No kana kũna volume 2. One yathoisye mũno, Ngitĩ ya Kĩsũngũ. Ũndũ kwitũ mĩtaani maye maona CD ya mũndũ wa area. Yathoisye mũno ndatĩka ĩmwe mwaka wa Mũseve yu mũsyĩ Kitui. Mũseve mũsyĩ. Kitui mweka. Mombasa nĩthoetie. Kitui mweka mwene mũno. Wĩsĩ mayaoneka ngayina. Wetha volume 2 nakũnie direct o mĩtũkĩ. Namĩta Safari ya Mwingĩ. Ĩsu nayo yathoosya nakũnĩte nete ũthooa woi Mwingĩ. Ngakũna nĩ kwa mũndũ mũo naendete. Ũthooa woi. Lakini ti woi. Nekĩtwe kwa kiti. Kitu ya kawaida nzembo syoko. Kwa kũmantha kĩla kĩtawa kiki. Kana ũ mũndũ mwene wa kwĩvĩte. Ũ mũndũ mwene umĩtio kĩndũ kĩnini. Akwetha nayo na tũpesa. Vai kĩveti nonie vaa kotinĩ kĩania ta mbũi. Nĩkyo kĩu. Na naelewa no kiki. Ti mbesa nĩ kĩti kiki. Wakona. Twende yu no kana kwatana mwana ũngĩ wĩtawa Kyalo. Ethĩa vaa, na iwembea veta mũndani vaa Athi River. Vaa wa kĩla vaa vandũ ve kwa ka laptop navu. Yeah. Yes. Etawa Kyalo. Isu rĩngĩ nĩ waitwa Kadafi Naume. Ekang'ele ũnũ wa Masinga. Wavika vu kũlilya katheka ndũ mokosofu. Kweli, eh? Eh, mũũnda wake vu. Vandũ vanakuwa na uwa. Exactly, no nembetete vo kwake ndinani. Kamwe masaani mathi. Twakomania mwana ũsu Mombasa ethukĩĩsya mbathi ila ngũnĩte. Ambe ngũngamia cassette. Ai engineer ĩvinda yandĩle na kwĩkĩa post sya Kenya Power, sya Telecom. Anzo ambo manengi ripoti. Ũsĩ no kĩla nathi kũna volume 3. Yes. Na mĩta Mũnyiva. Yeah. Na vasongwa 4 no kana ona mwana ũngĩ wĩta Anthony Mũtwa Mũsaũ. No waĩ cashier wa Mombasa County. Yes. Kwake nĩ va Mumbuni. Va Masaku. Ova. Ai, ĩvinda yu aĩ na kĩlavu kyetawa Kadongo Bishomoroni. Nĩ kwa kũna mbandi. Ndekwata 50,000 nĩw'o winĩte nesa kamwana. Aonenga? Anengi 50 toni. Wokela. Ona ũmũnthĩ nĩwandotha kĩndũ, ndiũka kũu. Yeah. Na inakũna volume 4 yakwa, nĩmĩtaa Kamũkololo. Yeah. Tũke yu maishanĩ maku ma mbenga. Nĩwakũnie wathi. Nĩ wathi wĩva wĩw'aa wakũkĩlilye? Mbathi, volume 3 ĩsu nĩyambũkĩlilye mũno. Wĩna wathi wĩva ũla weewie watembea mũtaanĩ? Wathi nĩwĩtaa Mũrembo Mwĩkali. Na ve ũũ nĩwĩtaa Mũnyiva. Nĩsyathoisye mũno. Na ũtũuma ũkũna vaa oyu. Yeah. Latest yaku nĩwinĩte lugha tofauti. Ĩsu volume 6 ti Ũrasta latest. Ti nzue. Ti latest, ti 6 yakwa ve 7. 6. Yeah, ve 6. Ũrasta ti nzue. Nĩmĩtaa ndũka syelekela ndũnyũ. Lakini ngũkũlye, ũrasta ti nzue na wĩna rasta. Nĩwĩsĩ yu no njĩnasya tabia ila syĩna marasta ala twĩkw'o. Nye nĩ ũmwe. Rasta nĩwĩsĩ ndaĩloya nyama ta mũndũ. We nũĩsaa nyama kana ndwĩsaa? Nye ndiĩsangaa mũno. No nĩsaa lakini ti mũno. Nĩnĩsaa samaki, samaki na lau. White meat. Una kana kĩva? White meat. Wĩtaa una kana ve wĩsaa una hapo angi mailiu meiwa. Samaki nĩ mbingĩ. Lakini ũkũlyo ĩ, ngũkũ kana ndwĩsaa, kana ndwaĩlĩte ũya. Ti allowed kũya nyama. Kabisa. Kimaisha mũrasta twaĩloya nyama. Yu kĩveti kyaku kyenda nyama ũkĩala. Ĩngĩ na kĩna yĩko na kĩna freedom. Nduyo vaa ũte wĩvange. Lakini surely ketha wĩ mũrasta. Na kwaku ĩ. Weete o kachumbari kena wĩw'a ĩsilia ino ta yĩw'ĩte nyama. Nũũya kana ũmwĩa mama ĩkae. Ndwamba ũvangĩa mũndũ ĩ. Nĩwĩsĩ ndiĩsaa. Ndalũvangĩa mũndũ ũndũ. Lakini surely. Nĩwĩsĩ syana nĩkwenda, ũkweli nũkwenda. Eka, twĩkakengane. Ngina mwe mwene. Ũrasta ti nzue na we mwene mwĩ ũũ nĩ wa nyama. We mwene nĩngwona nũĩsaa. Ndiĩsaa nyama, nĩsaa white meat. Na kwani white meat ti nyama? Ti allowed, white meat nĩmbĩtĩkĩlie. Kya ngũkũ. Kya makũyũ. Wenda tembo ye mpaka thoe mũrasta. Nye pai vandũ ndaenda, nenda mũsikiti, nenda kanisa. Aye, ve tembo ya rasta. Mavingara, ve tembo. Ndyathi tembo isu. Nye, ndi vala pa ndathaitha. So no kĩndũ wakitie kwĩw'a na watĩĩa. Ti kĩndũ nakitie kwĩw'a. Nĩnĩsĩ mĩao ya rasta, nĩmĩsomete. Ona etha ndiatĩĩa. Yue. Ũrasta ti nzue. Waĩvya. Ndwonaa kana wainie kinaya. Kana kĩndũ ũtekwatĩa we mwene. Nĩndataa kwatĩa, lakini titonya. No ta waina kĩsongolo kyaku we mwene. Nũsĩ ti o ta w'o, ti o ta Kristo. Aiye, ve kĩndũ kĩtawa kĩsongolo. Ve kĩndũ kĩtawa kĩsongolo kĩkamba. No ta wesongola. Ũtasongola lakini ndwatĩĩa. Wĩna nzwĩĩ na wasya ũrasta ti nzwĩĩ. Ndwenze. Ũrasta kwa lazima wĩthe na nzwĩĩ. Ũrasta ti ũtengemea na ngoo ya mũndũ. Na yue, ketha waina ũrasta ti nzwĩĩ, ndwine, ndwenze. Ndwĩsĩ ve rasta ũte nzwĩĩ. Na nĩ mũrasta. Ngoo ya mũndũ. Nũtambũlĩkaa. Kana ũrasta nĩ kwĩtwa ĩsyĩtwa rasta. Ti lazima wĩtwe rasta. Lakini ve mũndũ nĩ rasta. Na nde nzwĩĩ. Ũmũnthĩ ũnye, ninyo. Tene nenzaa kĩvarangoto, na nosa fashion ĩno. Nenzete kĩvarangoto nombĩta rasta. Ndiũkwĩta kũtegemea ngoo yaku. Uno akola kĩvũi we. Hapana. Kwa hivyo nani wewe ita rasta, ba utena rasta. Kizito mrasi. Yeah. Ũndũ makinya make nĩ wĩa ũtumĩte nza. Etawa saa Mike. Yeah. Yue, tũke pe mũna mũthimbanĩte mũno. Wĩ vau. Kĩlole, mũkũlanasya kyaũ? Nyeko nĩsĩ mwana ũsu. Ndũmwĩsĩ ata nengĩ, nonio mũsũngĩte. Ĩla waĩkwinĩie ĩ. Mara nĩ magundo. Na guo mũnthĩ ũ, waina, nũnainie wathi Thũngũnũ wetwa fake. Ngũthũnũ fake. Thũngũnũ fake, ndiamĩta ngũthũnũ. Ĩĩ. Thũngũnũ nĩ, ve mũtaa wĩta ũu na Nakuru, ũlikĩta Naivasha. Thũngũnũ iwina, weta DJ. Kũenda ũmaanisha ĩ. Ti wa mũsũngĩa. Lakini 90% ya mbathi wathi ũsu, ndaka. Nasũngĩaa mwana ũsu. Kwaina ũvumbe, ũndũ wambĩĩsye. Lĩu ũkalea ũtialya, ngitĩ iyava. Ũkongela. Mbua ĩkalea kua syangava. Ngalea yĩta makundo, meyĩta kĩ. Na yue. Kĩndũ kya iliu. Mwana ũsu, nĩ kyaũ? What happened? Yu mwana ũsu ĩ, ndimwĩsĩ. Na ikĩtwa ishabiki. Na ũkũlw'e nĩ mũseve kothoisye mbandi. Na makũlya nĩkĩ. Mwana ve mwana ũkwĩte kunda vaa mĩtaanĩ. Na mbathi syake nĩkwĩw'ĩka mũno syĩ ĩũlũ. Ĩĩ. Nakũlya nũũ ũsu, neatĩĩa nethĩa etwa Kĩlole. Yaitwa Kĩlole, nalika Facebook. Nasisya Kĩlole, noka nethĩa fan page yake. Kĩlole. Namũkũlya nĩkĩ mwana ũĩte kunda nĩwĩsĩ syĩtwa yĩĩ mwene. Na ninyie nĩĩtawa ndiakw'a na nĩ kuma 2010. Mwana ũsu ambĩie o nakwa, naĩtie samaki tene syĩtwa yooswa nĩ mũndũ anapindya. Kwoou ĩkundo nĩyevumĩte. Wĩna substantial. Ngũkũlya vu ketha mwaneenaa Facebook. Okay, ũka screenshot yo mũndũ ĩno wĩna Google account. Una substantial evidence. Nũndũ mwana ũsu ndevaa. Na in future no nĩthe ndonya ũmwĩta vaa. Eyelesye. We mwene nzũngĩ yu ti kĩndũ kya ũvitha no kamwĩta. Ambĩie nĩwe vumĩte ĩsyĩtwa yu na nĩwe nĩ yake. Ndiamba mũkũlya kĩndũ. Ambĩie we ĩsyĩtwa ya Samaki te yake na ĩkuswa na atũlĩa. Kũu nĩtũlĩe ĩkundo nĩwe vumĩte nĩ yake. Na nenda nĩ iva YouTube nĩ isi. Na YouTube nĩ thanda ĩtĩ tu. No kũla kwĩ church. Nasi nĩnekala matukũ nĩvindĩtye. Nĩwamũtishie maisha. Ndiamũtishia. Kwana wathi wake. Ve wathi waĩtye chongo syĩndũ mbingĩ. Atishie nĩ mashambiki ala mambĩsĩ aingĩ mũno ma Mombasa. Tiwe. Kũla ngũna dance tinye namũtishia. Ti personal account yaku. Tinye namũtishia. Personal account yaku ĩtawa ata? Nĩ ta Makundo wa Maleso kana Bosco wa Maleso. Na paingwe ĩmwe yaku yamwandĩke message ya mũthemba ũsu. Apana, kĩla twaneenie kana ũkasovya pseudo account. Apana, kĩla twaneenie kyu na ũtapya. Ambĩa nĩ vumĩte napindya. Napindya baada ya mwaka. Nesa ito ingine mbona mwana no kuumia wa Maleso. Namũkũlya vaiva. Nye ndiĩthukĩĩsya mbathi syake ndingwa. Na ndiĩthukĩĩsya naiwa kweli ndũkũnĩte. Anamba ũsũanĩa. Mũnene kalile mwaka ndiĩsa ũsũanĩa. Nĩ mũsũngĩ wathi wĩva. Kĩndĩ apangĩtwe mũsũngĩ. Nĩwĩsĩ no kĩmwana kĩnini. Mũndũ etha nainĩte 2019 naiwa akĩonjiwa. Nakwa nainĩte 2010. Vena difference ya myaka 9. Na yue. Yu tũkũlania kĩ? Ngalĩko ĩsu wĩ mũndũ mũima mbee wake na vaasa. You are the big brother. Nĩ big brother. Tiw'o? Watumia ũteta kamwana ũkakekalya nthĩ na ũkaema ũkaina. Because nĩnamũkũlilye Facebook. Ambĩa va ũndũ ũngĩ vathi. Ũndũ ĩkundo nĩ ũlwa ninyie nĩvumĩte kĩlole. Nũndũ ĩsyĩtwa yakwa ĩnetanie Samaki tene yainwa. Na yainwa napindya. Kũu nakwĩka ũvindya. Kũu ngũkũlye. Kumbe nĩwalikana shabiki ũtesya mbeo mũuma. Nambile ĩla grudge. Nyendesi. Wĩna ũndũ nake? Twĩkũlania kĩ? Nĩ wa Masingani wa Kitui. Aina Nairobi nĩ kũna Mombasa ilabu. Kwone vaa vetawa vaa Mananja vandũ navo. Ndiĩsĩ nĩ vani. Itũkũlania kĩ? Ndwĩ ũndũ nake at all. Nye nĩ wa matatũ, nĩ wa mũjengo Utawala. Tũkũlania kĩ nĩ nake? Ningĩ ketha nĩmwatĩanĩa personal life wamanyie ata nĩ wa mjengo? Yani, nĩ maũndũ ala manena kũu nĩ shabiki. Nye nĩsĩ nesa no mjengo, na kwa ndiĩthĩawa na matatũ. E personal. No, na isu nĩ side hustle. Isu nĩ side hustle ya mũndũ abolikila. Ndona family kũmanthĩa yakwa, ti ũmanthĩa yakwa. Tũkũlania kĩ? Ĩsyĩtwa nĩ yakwa nĩwaekie. Kũu nĩwanengie ndaĩa. Nakona mũnele ake ndikaina ĩngĩ. Aina ĩngĩ ngaina. Alea kwina ndikaina. No, lakini ona akakwina ĩngĩ na nĩwe the big brother. Why should you? Ũkita kana kanini nĩkĩ? Nĩ mwinau. Nĩwĩsĩ ũkw'aĩ, mwana mũkũũ nũũmĩaa mũno maũndũnĩ maingĩ. Ndyasya ũla witũ, mwana mũkũũ anene no. Nĩ kweli. Nethe. Nethe. Nĩ sawa. Na nona ona ũla mũkũũ wetawa Lawrence Omo, wa Maonda kwitũ. Ngasisya maũndũ amwe mbũra watũsiania amo. Ndiasya, mũtumĩa no wekie. Lakini ĩvinda yu, twonaa mũtumĩa ĩkosa. Twĩthĩa tũmũkosoa. Twona tũtwanene, nũndũ tũsyaanĩw'e. Okay. Lakini nũndũ nĩwe mũtumĩa ũla mũkũũ ĩ, ũtuma ũtonia kamwana nzĩa nĩkĩ? Yu, ve ndeto aka matũmĩaa, kakũnza mũtĩ kakũna wata kyaũ? Ta ĩthe. Ta ĩthe. Ĩkwĩw'a kaina ndiema kwina nĩ mũsũngĩ. Ndũkese ũtw'ĩka aĩ nĩngũmũnenge ndaĩa. One ta ngũmũkĩa. Yue, Makundo, nĩnĩsĩ wĩ investor. Nĩngũnĩte maũndũ maingĩ. Wĩna ngalĩ syaku, wĩna matatũ, nona nĩsĩ KCM, mbona KDJ. DJ. CMDJ. Sikuna route va? Ve ĩmwe kũna Voi na ve ĩngĩ na Kaloleni. Na bado wĩna family. Nona syana syaku syĩ high school. Ũmwe Matilikũ. Mũngĩ je mwengi form 1, junior. Ũsu mwe form 1 ya kawaida. Ndũjalia kĩdadi ũkwina, nĩkĩ ũkoma na ĩthe woo, kana kĩ ĩthe woo winĩw'e. Kana wife. Ndwĩ na kĩveti? Nĩna kĩveti na syana. Na yu kĩveti kyo vau. Oyu nĩkĩo kwĩloele. Na nĩkwatĩ syana syĩ sukulu kĩ syĩloele. Syĩ sukulu, ya. Lakini sikaona kĩndũ kĩ. O kyakw'o, ndwĩsilasya syana syĩmbosaa ta dad. Ndĩkũlw'a makũlw'a, nĩ kana ndiinĩwa mbathi. Okay. Ningĩ syĩkũlya kenda ndiumana, nĩkaũneena fact. Kona mũuma, kana ngekĩa sindi yakwa andũ mate nguo. Ũũ nĩ mũtumĩa. Ndiamuma na mũtavisya what's there. Na mũkũlya lĩu wa leo talwe ngite yapa. Kyu tio chuo sya mũkamba. Mbua ĩkalea kua sya ngava. Vaingwa. Ngalea ĩta makundo maetake. Yu syana syĩlikĩla vau. Kũu ngũkũlya ũmũnthĩ ũũ, ngamantha kĩlole, na ngamwĩtĩa ndanzi mwĩlĩ. No mũkũne na mũkeka handshake. Tũkũna vyũ, na kĩla mũndũ akathi syake akenũkĩsya family. No, handshake. Tũlenga nĩkĩ? Oh, na ichumwa kĩnaye va, syumwa kauta, chumwa nĩkotia, chumwa o ilĩ mbĩtu. Na ilĩ vaa na mwana wĩtawa Lolo. Na tata kwenda kwĩka handshake. Lakini weethĩa we kĩla wĩ nzee nĩ kũsũngĩa. Tisa. Ũtwe ũthũngĩ wĩ nthĩnĩ. Na neethĩa mpaka mavika vandũ mnaona post yo Facebook, maisũngĩana bado. Maandĩka nĩ inbox. Ũmwe andĩkie ũla ũngĩ. Ũsĩ mwana ũno wambumie, na vai kĩndũ kyakwa waya. Iya pesa nĩmakũna syĩ maĩsanĩie. Mwana vai kĩndũ kyakwa waya kĩkwĩte syĩtwa, atwakandania akole syĩtwa. Vai kĩtumi kĩtuma tũtakethania nĩ nake. Na akũna biashara ila syake, akũna ila syakwa. Kabisa. Tũkũlania kĩ? E ũmanthini, nakwa nĩ ũmanthini. No mwelewe ta mwana we mweke. Ndi ũndũ nake, ona nĩtwasyokie ũnena inbox, yu na nyene mwea vani kyakwa. Eh? Nye, ndio mũsyai. Sorry, sorry. Ndio nena ingi. Aya, nĩkĩ ũnena? Ĩthĩna. Kana mbosisi ala malikĩte kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook page itũ, director wakwa yũka ngalĩko ĩno etawa Jonathan, eh? Jona, ũka ngalĩko ĩyo kidogo. Nĩenda yu kwamba ũsisya ala malikĩte ngalĩko ĩno, ala metambũlĩshĩte kwĩsĩla ngalĩko ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ilĩ itatũ, ngalĩko ya Mũtongoi TV channel kitũ, Mũtongoi TV namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Changamũka ngalĩko ĩsu, kethĩwa nĩ ĩkũlyo kana woni kwake mũndũ wĩ makundo, nĩenda makũlyo asu onthe because nyie kyakwa kĩla nĩendeesye nĩ kana nĩenda kũmina makwani onthe ala me ngalĩko ĩno makonetye wini. Sawa sawa, Kĩlole, nĩngũmũnenga mwanya. Kyumwa kĩvĩtu nĩnetie Tisa oke vaa. Sawa sawa. Tisa ambĩa kana no waĩtye inya woo. Pole sana, nĩkwatya mam. Nũneewie nesa. Na nyie nĩnzĩa handshake ya wini. Nyie ndiothotheaa kĩmena. Ithyĩ ta ngwatanĩo ya Mũkamba, ndienda kĩla kĩtũaa mbenganĩ. Ũtĩthĩa mũtangasi ũũ nĩwoka, lakini kĩla wendeesye nĩ kũkĩlĩĩlya kĩmena, apana. Yĩta Star Kĩvĩsĩ nĩvo kwondũ ũtũngĩa aini ma mbenga. Wĩthĩe ketha no vandũ vavĩtanie, ũkw'a eka ngũtavye. Vandũ vekalwa kana ngewa syaewa nĩ elĩ, vayaneena vandũ ngewa syaewa na atatũ. Wa katatũ nĩ ũtaanĩsya andũ, kana wa katatũ akakwatanĩsya, akakwatĩanĩa andũ asu. Nyie kyakwa ta Star Kĩvĩsĩ nĩvo kwondũ wa ũkwatĩanĩa aini onthe ma mbenga. Ketha ve vandũ ve na thĩna o na wĩva wa mbenga, nyie ta Star Kĩvĩsĩ nĩ tayari. Na ketha nĩwĩsĩ ve mwini wĩw'aa e na thĩna na ũngĩ, ngamĩta vaa, nĩngũtata vyũ. Sawa sawa. Kyumwanĩ o kĩ vakuvĩ mũno vyũ, nũndũ nenda ũweta tene. Nĩwĩsĩ, ndienda kwĩtangĩla. Nyie tayari o tene tene. Lakini o kyumwanĩ kĩũkĩte, kana o vaa mĩtũkĩ, nĩngwenda kwĩkĩĩthya kana nĩnaete o mwini mũnene. Na vana yo ngewa ĩla natwendĩte, nĩngwete ũmwe ngalĩko ya kwambata kwambata, na ndiete ũngĩ kwĩsĩla ngalĩko ĩno ya Mũtongoi TV, vaa nĩ kyalĩlĩmbana. Rĩu nithyĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Eka nĩcheki ala malikĩte kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook page itũ, ĩla Mũtongoi TV, kĩlungunĩ kya nĩ kyalĩlĩmbana. Nĩenda kũisya makũlyo na woni waku. Tafadhali, kũlya makũlyo peke yake na woni waku kwĩsĩla Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Changamũka ngalĩko ĩsu kwa mĩtũkĩ kabisa. Nĩenda ũcheki ala malikĩte ngalĩko ĩsu. Kevo Laban, ũkambĩa ũsu nĩ mũna, kĩla nĩsĩ ta mũndũ, na kĩla ũmwe etha akwete ũpande ũla wake nesa. Asante sana Kevo Laban, wĩ mũna wakwa. E mũseo kabisa ngalĩko ĩsu. Kĩng'auĩ kya Mboni, ũkambĩa kwambĩkĩĩe ngũthũ nũ star, baadaye ũsu nũũmanya. Ĩ syonthe nĩngwĩsa kũũthaũke. Ĩseo Nicholas, ũkambĩa kĩndũ kĩ kwakyo 100%. Thank you so much. Asu nĩ ala kũvikĩa vu malikĩte kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook page itũ. Le Mũtongoi TV, Urbanus Maunda, my brother, akambĩa nthĩnĩ wa mĩtambo kabisa, ena my bro, producer wakwa, etawa Samson Maunda. Tũke ngalĩko ĩ. Wĩna kameni. Eka ĩsyĩtwa. Ve issue ĩngĩ? Tumanĩte vandikesi. Ndiakona metho. Na yu ngũkũlye Ũkamba, mũthĩnanĩsya wathi nĩkĩ? Nũndũ nyie ĩsyĩtwa mũthĩnanĩasya kyaũ? Nũndũ nyie mwene ndyĩtwa Star Kĩvĩsĩ. Yeah. Na akaunti yakwa ĩnokie yakiwa. Na yakiwa o mũndũ. O mũndũ nĩsĩ. Nasyoka vavingũa akaunti ingĩ mbingĩ vyũ, sikwĩta Star Kĩvĩsĩ. Na nyie nasyoka navingũa ĩngĩ ĩkwĩtwa Star Kĩvĩsĩ 001. Nĩkĩ? Kya maana no nĩnũkye mũtu kwakwa, na vala ve syana syakwa na kĩveti kyakwa. Yo vaa mbenganĩ, nĩ kyaũ kĩĩ mwĩw'aa? Kĩema vyũ kũtiĩsyĩtwa yu. Kĩla kĩema mũno nũndũ nĩwapũvũanĩa shabiki ila syĩsĩ Makundo, ninyie naku nĩweĩta Makundo. Kũla syathi ũsubscribe ana kũshare kana kwĩka ata. Ũsu ipũvũanĩa syĩsĩ nĩ Makundo ĩvo ila ikwenda. Nũkwenda wathi fulani ndwĩsĩ wĩthooa wa Makundo ĩva. Ndwapũvũanĩa shabiki. Ĩndĩ amba kwĩta star kĩvĩsĩ. Nĩngwananga. Ũndũ shabiki ila syaku nĩ syaku. Na wathi ila ikwenda nĩ syaku, ti wakwa. Ũndĩ amba pũvũanĩa. Ndanzi na mbetha ngũ ndandĩkĩte Makundo. Na kuma baba wandĩkĩte Makundo. Ndwapũvũanĩa shabiki. Ĩthĩa shabiki sya sani we, nĩ kũndelawa. Which is which? Pemba ndiye ini etawa Kĩmangũ 98. Na 99 yapũvũanĩa shabiki. Mwanyanĩ wĩva? Mwanyanĩ ũsu. Yu ndamba kwĩyĩta Makundo, kĩyĩta Makundo. Masyĩtwa nĩ maingĩ. Ona yu ũneĩtye atĩ ũthoete nayo. No ũthoete. Na kĩla ĩla nakwa nĩyĩtaa atĩ nĩthoasya. Ũthoasya yo. Lakini kya maana mwĩona ata? Ũno ũlũma kwa ũkwake. Nĩ ũkũlya kya maana mwĩona ata kwĩnũkya mũtu? Nĩsĩ muziki nĩ wĩa. Nĩũnĩtengemea mũno kĩla weekend. Nĩsĩ nĩ wĩa nĩnũnengae ndaĩa ĩla yaku. Ĩĩ. Na nĩwambaa ndanzi? Nambaa ndanzi vyũ live. Kuna Mombasa zima nambaa ndanzi kuma Malindi, Rongoya, Likoni. Ĩĩ. Nambatĩte Mariakani, Samburu, Maungu. Voi nĩkũnaa ndanzi. Ĩĩ. Kũu nĩkw'o nambatangaa mũno nũndũ wa ũkwati. Ĩĩ. Yeah. Wathi ũũ waku winĩte ilũka syĩva, ũrasta si nywele? Ninĩte lũka 10. Syonthe ũsyĩsĩ ata? Kĩkamba. Ĩngĩ ti mũsomu ndyakwenda ĩkangundo. Ũrasta te nzw'ĩ. Ngai na Kĩkũyũ. Ũkasya ata? Tũkarere njuĩrĩ wĩtũ mũrasta. Ũrasta ti njuĩrĩ, ũrasta wĩ ngoroinĩ. Ũkaina Kengiriama. Usifuge nyere ukaifa rasta. Urasta si nyere, urasta ni maniu. Ũkaina kyaũ? Ngaina Kĩnjaluo. Wepitho rasta, ewichi kiparo. Neni rasta, rasta eni chuni. Ũkaina kyaũ kĩngĩ? Ngaina kĩngĩ kĩva? Twasye lũka isu syonthe. Ninĩte kabila. Ũyina. We wamanthaa kũpenya lũkanĩ syonthe Kenya, kana wamanthaa kyaũ? Ti kũpenya ndani, wĩsĩ wathi nĩwĩsĩ ndwini ya mũkamba weka. Wĩthĩ kĩla mũndũ e vala wĩ nĩwe watache ũnĩ wathi wĩva. Yeah. Wo rasta ti nzuri. Makundo. Inyi. Shabiki syaku syengũlya ngalĩko ĩno. We, ũvangĩte bandi ĩno ya Makundo wa Maleso, Museve Boys. Tino wa myaka twasye 3. We wĩ senior citizen oyu. Yeah. Ketha wĩna syana syo high school, investment yaku yĩ vaasa. Wona bandi ĩno ya Museve ĩtha yĩva? Kĩla mboya ya mũndũ avoyaa kũendeea nesa. Jambo voya kũendeea naĩ. Ĩĩ. Ĩnakwia Ngai mbee. Ĩĩ. Kũu Ngai e mbee nĩwe ũkambonea tinye. Ĩĩ. Maandĩko maasya keka Ngai waka nyũmba. Ala maka makũnawa mana. Nĩw'o. Yeah. Ĩĩ. Kũu wendi wakwa nĩ mbandi ĩendee nesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou we wona nũmaumisya video, mbathi wambĩa nĩ 70. Video mwaka wĩthela. Nasisya wathi ũũ, nĩkwate no ũmwe wĩna video. Hapana, ni volume 1, 2, 3, 4. Kindwĩkĩte YouTube. Si video, ndiĩkĩte YouTube. Wathi ũmwe nĩw'o naona YouTube wĩna. Twĩmina next month, syonthe syĩthĩa YouTube. Tũvika mwei wa katano, syonthe syĩthĩa YouTube. Ndũmbandĩke, naona wĩna mbesa mbingĩ. Ũna ngowe ningĩ nĩse no ngonga no me mate ma kwitũ. Ngũmanthĩa mũna mũseo wa ngalĩko ĩsu. Okay. Wa YouTube. Yu ve volume 5, 6, 7. Yingwa visa. Isu ngũvoya Ngai nasyo ngwate mbesa nĩkĩ? Yes. Isu no wĩa. Vau ngalĩko ĩsu nĩsĩ nesa kana wĩsa o pande ĩndĩ waka. Pande ĩndĩ emakuka. Yeah. Ve majamaa maku ma support ya wathinĩ. Aingĩ mũno. Na makai ma Mombasa. Aingĩ mũno. Mbo matambũa. Kana wambĩsye na family, na ĩndĩ ũitambũa makai maku. Family sana sana. Na mbo tambũa inya kweta Mwikali Kilonzi. Yes. Mulonzi aite. Nĩsyoke nĩtambũe kĩveti. Kĩtwa Purity Kapembe, inya Angel, Esther, na Isaac. Nĩsyoke nĩtambũe mwana ũngĩ wĩtawa Geoffrey Muyanga. E kĩlavu kĩ Changamwe. Muyanga nĩ Chani. Nũmwĩsĩ? Etha kĩlavu kĩtawa Crawford. Nĩtambũe athũkũmi make. Nĩtambũe athũkũmi make ve ũmwe wĩtawa Professor Christmas Dias, Joseph, nĩtambũe Faiza, nĩtambũe mwana ũngĩ wĩtawa Cyrus Mwangi, na Cobra Security yakwa. Ethĩawa vau. Nĩtambũe mũtumĩa wĩtawa Tony Musau. Nĩwatwaa mwene Katongo ma Mbisho Mũroni. Ethĩawa ovisi wa Mombasa kwa gavana, kwa lands. Kwake nĩ vaa Mumbuni. Mbosi yakwa. Nĩtambũe cousin wakwa wĩtawa Francis Mbuvu. Mũna ũngĩ wĩthĩawa kwa MP Makali Kitui, wĩtawa Kenya. Wife wake etawa Ngove. Nĩtambũe mwana ũngĩ wĩtawa Katumbi MC ya witũ. Maũndũ wa Katumbi. Nĩtambũe MP mwene Makali Mulu. Mwana ũngĩ wĩtawa Patrick Muteta nĩ village administrator. Ĩĩ. Na mbũĩ jirani wakwa twĩkalaa nake Mombasa. Ĩĩ. Etawa Chalo. Ĩĩ. Ndeleva ethĩawa CM na mũka etawa Catherine. Ĩĩ. Ambao kelĩtu koo ketawa Nana. Ĩĩ. Nĩtambũa athonua makwa kũũya Yata. Ũmwe etawa Yata. Yata kũya Kandenja ndaũne naku. Ĩĩ. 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 Mũsee wĩtawa James Kĩoko Kĩkwatũ. Mũka etawa Ruth. Ĩĩ. Ĩĩ. Iso nĩtambũa mwana ũngĩ wĩtawa Philip Kalũkĩ. Yes. Ndambũe Nzũsi Kamakĩndũ. Ĩĩ. Ome nĩthũkũmaa namo ngitani, ũmwe etawa Kĩema. Yes. Ĩlũnde, ve Michael Kavivu. Ve Mumo, ve Mayelo. Mayelo nĩkwatĩ nũmwĩsĩ nũkĩ. Mayelo nĩsĩ mũno vyũ, nĩ mũnaa wakwa. Ĩĩ, nĩo maingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩmatambũa. Ũsu squad. Andũ ma kwitũ mũseve onthe kwa jumla. Ĩĩ. Ĩndĩ ambo manya andũ onthe. Na ala mashabiki maku. Nĩtambũe mwana ũsu wĩtawa Kyalo. Ĩĩ. Ũsu wĩtawa Gaddafi. Yes. Mbũrũ wakwa etawa Meta akĩte va Athi River. Ĩĩ. Nĩ mũsikalĩ ethĩa va Athi River. Yue, mũndũ mũna wĩtawa Rasta Mbao. Ĩĩ. Wĩ Maziwa Nairobi. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ andũ aingĩ vyũ. Mũndũ enda kũkwatya, kũkwĩtya ndanzi, kana kũkwatya kwĩsĩla namba yaku ya simũ, kana YouTube channel kyaku, kwata mbathi syaku, kana Facebook, atonya kũkwatya ata? Mũndũ enda ũngwatya kana kũkundĩka ĩkundo, akenda ũngundĩka ĩkundo. Yes. YouTube nĩĩtaa Makundo wa Maleso. Ĩĩ. Ũlike vu subscribe, ũishare. Ĩĩ. Ũkenda ũmbĩtĩa wĩa wa ndanzi. Ĩĩ. Nĩ na namba yakwa nĩ 0711 46 10 68. Syokela namba ĩsu. 07 11 46 10 68. Sio namba syaku? Sio namba yakwa ya simu ĩsu. YouTube? Direct. YouTube Makundo wa Maleso. Yes. Mũseve wa kũlika. Metele mbathi isu ingĩ syonthe. Mbathi isu syonthe nĩngwĩkĩa syonthe ngũ upload ilike YouTube. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you so much mũno nũndũ wa kũka ngalĩko ĩno. Ndiatunga mũvea nakwa. Ngethesie family yaku vyũ. Ĩĩ. Na ĩla ngwĩsa kwĩta pala ve kĩlole. Tyo mwana waku. Nde mathĩna. Twesya kĩ myaka. Ũkoka. Twasya nĩ mũina ngoka. Ũkoka. Ngoka nĩleũka nĩngĩ nĩngĩ. Ate kĩndũ kya kũvaya. Thank you so much. Asante sana. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Nũndũ ũtambania naitũ, ĩndĩ mweni witũ mũthenya ũyũ ũmũnthĩ ũyũ etawa Makundo wa Maleso. Kwĩlekya mwene. Kwĩlekya mwene, mwene ikundi ya Mũseve Boys Band. Nyondo ngwatya ngalĩko ya Facebook page yakwa nĩ Star Kĩvĩsĩ 001. No ũsembe vau ũka like page ĩsu yakwa. Ndũkoke inbox, ũka like, tũkatumwania zaidi. Kwa hiyo twasya bye bye and we love you.